keliń. Mına ishte otırǵan aǵayinler, hámmeńizdi hám sırtqa shıǵıwıńızdı ótinish qılıp atırman. Biraq degen menen hámmeńiz hám sırtqa shıǵıp ketpeńiz. Bir-eki adam, mına qudanıń húrmeti bar. Sol kisilerge de xızmet qılıw kerek. Mine, qudalardıń da qádemi qutlı qádem bolsın. Shomanayday bir abat awıl, diyqan awıl degen úlken jurttan kelip atır, joldaslar. Mine, kelinniń de qádemi qutlı qádem bolsın. Gózzal, siz be? Kelińiz. Men sizdi ana ornına qabıl aldıq. Shıraǵım. Boldıńlar ma kelip? Al, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler. Assalawma áleykum, toyımızdıń húrmetli miymanları, qádirli qonaqları, qádirli miymanları. Áwelan bar, xosh kelipsizler. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Men endi bir nárseni aytayın, joldaslar. Bir waqlarımız jaqın arada mına Ǵayratdin aǵanıń esiginde turıp, kelinniń betin ashıp edim. Sol waqları Qudayım usı biziń Shámshet aǵanıń tuqım tebereklerinde, áwladında toylar bolsın dep niyet qıldıq, tilek tiledik. Onnan keyingi toy meniń yadımda, Kárimaddin aǵa menen Sapura apanıń toyında bir boldım. Usnat balanıń. Tuwrı ma? O jerde de jaqsı niyet penen tilekler tiledik. Jaqsı niyet penen usı aǵayinlerdiń toylarında jaqsı kúnde kóriskeymiz dep tilek tiledik. Búgin mine solardıń tuwǵan-tuwısqanları Uzaqbay aǵanıń toyında kórisip otırǵanımızǵa júdá quwanıshlıman, joldaslarım. Mine, Uzaqbay aǵa, berip atırǵan toylar múbárek bolsın. Sizge uzaq ómir, uzaq jas tileymen. Kempir ǵarrı eldiń sáni deydi. Mine, úyimizde hár dayım aq saqallı ata bolıp otırıwıńızdı men Alladan sorayman. Endi bir xalqımda dana sóz bar, joldaslar. Jarı jasqa kelgende atıń ólmesin, jarı jasqa kelgende ómirlik joldas ólmesin deydi. Men Gúlzabira anamdı, apamızdı aramızdan erte 50 jasında alıp ketedi dep hesh kim oylaǵan joqpız, joldaslar. Mine, aramızdan erte, yarım ásir jasqa kelgende aramızdan erte alıp kete qoydı. Men ne deymen? Jatqan jeri jaylı, topıraǵı torǵa bolsın. Mine, aramızda joq bolǵanı menen búgingi toyımızǵa tilekles bolıp, usı Orazalı perzentiniń toyın sezip, mine, Uzaqbay aǵanıń xalqı menen quwanısıp atırǵanın sezip, búgin Gúlzabira apam ruwxı shad bolıp, urıqları toyxanada aylanıp, búgin basın qayta-qayta kóterip taslap atırǵan shıǵar. Men máńgi esleymen, jatqan jeri jaylı bolsın. Mine, qalǵan tuwǵan-tuwısqanları aman bolsın. Máńgi esleymiz, máńgi yad alamız, joldaslar. Sol kisiniń ornına, mine, Idiraldı perzenti Gózzal edi, sizdi ana qılıp qabılladım. Berman kelińiz. Nádir. Orazalı, sizge salamatlıq tileymen. Shámshetdin aǵanıń úlken esigi. Mine, biziń Shámshetdin aǵa toǵız ul hám qızdı dúnyaǵa keldi. Bári, minekey, úyli-jaylı, qızlardı, minekey, qutlı jerine qondırdı, balalardı úylendirdi, bári úyli-jaylı, joldaslar. Házirgi úlken úyde, Quda qálese, biziń Orazalı usı jerde tútetip, hár dayım ataǵa, babaǵa, anaǵa duwa qılıp otıratın insan Orazalı. Sebebi biziń Orazalı dúnyaǵa kelgende oraza ayı edi, joldaslar, bilesizler me? Sonıń ushın Shámshetdin aǵanıń haqıyqıy ózi usı balanı Orazalı dep atın qoyǵan. Mine, jaqsı kúnleri atların qoyǵan eken. Quda qálese, men Orazalıǵa, usı kelinge áwmet, salamatlıq tileymen. Quda qálese, hár birińizdiń shańaraǵıńızǵa kelsek, jaqsı niyet toylarǵa keleyik. Mine, bul kisiniń kózine jas alıp atır, men qapa qılmaqshımen, qapa qılmaqshı emespen. Mine, búgingi kózińizden shıqqan jas, bul quwanısh jaslar dep bilemen. Sonıń ushın sizge salamatlıq tileymen. Aldımızda aman bolıń. Mine, Allanıń bergen qızları bar, Allanıń bergen balaları bar. Solardıń qızıǵın xalqıńız benen, elińiz benen, tuwǵan-tuwısqanlarıńız benen jaqsı niyet penen kórińiz. Shámshet atanıń urıqları qollap-quwatlaǵay. Kelin, kelgen jeriń qutlı bolsın. Baxıtlı, dáwletli kelin bolǵaysań. Elden elge kelin kelse, el kelgen emes pe? Mine, Shomanayday bir diyqan awıl degen elden baxıtlı kelin kelip atırıptı. Hámmeńizge de kelin qutlı múbárek bolsın, joldaslar. Al, bet ashardı baslawǵa ruxsat pa? Al, xalayıq, xalayıq. Mine, toyımızǵa jıynalǵan xalayıq, az-kem tınıshlanayıq. Búgin bayram kóshemde, kelin keldi-aw awıl menen kósheme. Betin ashıp, kelinniń ay júzine qarayıq. Bul baxıtlı zamanǵa jaslar atlandırayıq. Baxıtlı bolǵay eki jas, hámmeniń atınan, joldaslar, usı kelinge, Orazalıǵa tabıslar tilep qalayıq. Jıyǵanım toyǵa buyırsın degen, toyxana shashıw shashıwda. Mine, Uzaqbay aǵamnıń búgin dáryaday kewli tasıwda. Baxıtlı kelin esigine keldi degen soń, kelip turman, shıraǵım, jaqsı niyetler menen betińizdi ashıwǵa. Jas basıńnan, kelinshek, bola górmeń erinshek. Haw, aman-esen sorasayıq. Qalaysız? Kelgen jeriń qutlı bolsın. Saw barsań ba, kelinshek? Áne, miyrimli bol, kelinshek, miyrimli bol, kelinshek, ata menen anaǵa, qayırlı bol, kelinshek, ini menen aǵaǵa. Al endi jaman bolsań, shıraǵım, toyxana abıray taba ma? Sál nársege sekirip barmasın qolıń jaǵaǵa. Kúlki bolma eldegi qatını, bala-shaǵaǵa. Iyilip túsken úyińdi qaldırıp júrme tobaǵa. Hey, shıraǵım, mine, toyıńa jıynalǵan xalqıńa, elińe, tuwǵan-tuwısqanlarǵa sizge, sizdi sálem berer dep, sálemińdi dámelep turǵan usı jerdegi barlıq watanǵa, elge, xalıqqa, aǵayinlerge berip júrip sálem. Áne, boylarıńa qarasam, boylarıńa qarasam, pákize ǵana boyıńız, boyıńızǵa ılayıq aqıl menen oyıńız, uwayım menen qayǵını kewlińizden joyıńız. Áne, qolıńa qolın usınǵan, háy, shıraǵım, orazalı ayında tuwılǵan, orazalı menen qosılǵan, qutlı bolsın, kelinshek, quwanıshlı toyıńız. Áne, húrmet penen ómirlik joldasıń Orazalıǵa berip júrip sálem. Bárekella, ata-eneńdi bárqulla, mine, Uzaqbayday úlken atańdı bárqulla sıylap otır, kelinshek. Ayaǵıńdı kósirmey jıynap otır, kelinshek. Qońsı menen qobaǵa húrmet qılǵıl, kelinshek. Tap usınday toy-mereke jıyında elge, xalıqqa, mine, Shámshet aǵanıń úlken shańaraǵına xızmet qıl, kelinshek. Al endi sál jerde úyge qonaq kelgende tońqıldama, kelinshek. Bolar-bolmas nársege solqıldama, kelinshek. Bar tapqandı ústińe Orazalı menen ózim tawdım dep oray berme, oray berme, kelinshek. Qudayǵa shúkir, Uzaqbay aǵa, mine, úyge hámme nárse jetip atır. Jetpey atır dep usı awıldan hár nárseni soray górme, kelinshek. Al, kóp sózdi biz qoyayıq, kútip turıptı xalayıq. Qutlı mákan elatqa úlken úyimiz bolǵan, úyimiz úlken úyimiz bolǵan. Mine, atanıń shańaraǵına baxıtlı kelin kelip tur. Aydanayın, kelinjan, úlken úyge jıyılǵan, quwanısh penen kelip atırǵan xalıqtı bir qatar tanıstırıp óteyin. Tanıstırmastan aldın barlıǵın húrmetiniń ornına qoyıp, júz sálem ber, kelinshek. Joldaslar, bul endi násiyattı, álbette, Uzaqbay aǵa, siziń atıńızdan, qala berdi, mine, xalıqtıń atınan sálem menen jolladım. Kóptiń tilegi qabıl deydi, aytqan tilekler Orazalı ushın, kelin ushın, úlken shańaraq ushın qabıl bolsın, joldaslar. Joldaslar, endi óli sıylaǵan bay bolar deydi. Men endi úlken ata Shámshet aǵanı, Meńligúl anamızdı, Uzaqbergen aǵa, Almaxan anamızdıń ruwxları shad bolsın. Biz sonday insanlardıń áwladımız. Men solardıń ruwxlarına, ótkenlerdiń ruwxlarına húrmet penen sálem bergizip, yadqa alıp óteyin, joldaslar. Eń áweli sóz bası, eń áweli sóz bası, xojalıqtıń jol bası. Qansha jıllar ótse de yadtan ketpes tulǵası. Atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar, sol gújimniń shaqası, ruwxların shad etip, ruwxların shad etip, úlken atalarıńdı, enelerińdi yad etip, Shámshet úlken atamnıń, Shámshet úlken atamnıń, Meńligúl úlken eneńniń, Uzaqbergen dayı atańnıń, Uzaqbergen dayı atamnıń, Almaxan dayı eneńniń ruwxlarına iyilip berip júrip sálem. Joldaslar, tilge almasam búginde, tilge almasam búginde, ana degen isińdi, xalqım, qaǵıp alǵaysań 32 tisimdi. Toyın sezip ulınıń, baxıtlı bolsın qulınıń, jasamay tolıq jasıńdı, sum ájel 50 jasta Gúlzamira anama qaydan asıldı? Perzentleriń, tuwǵan-tuwısqanlarıń, xalqım búgin eslep tur, kóterip tasla basıńdı, birden kózge taslanar, birden eneńiz kózge taslanar. Gúlzamira anamdı yad etsem, eriksiz kózdi jas alar. Marhum eneńiz Gúlzabira qáyineneńniń ruwxına berip júrip sálem. Xalqımda meniń naqıl bar. Xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylaǵan bay bolar. Iyilip sálem berseńiz, izinde qalǵan tuwısqannıń kewilleri jay bolar. Qudayǵa shúkir, ele de izinde bar ońalar. Dáme etip sálemnen ruwxı búgin aylanar, ruwxı búgin toyxananı aylanar. Jumabay atańnıń, Jumabay atańnıń, Rayxanday úlken apamnıń, Aytbek atańnıń, Qızdargúl úlken apamnıń, Sársenbay, Arıslanbaydıń, Sársenbay Arıslanbaydıń, Qudaybergen Káriymanıń, genjem Aysánemniń, Jalǵas Murattıń, apalarımnıń, atalarıńnıń ruwxına bir jup sálem. Ólini tiri sıylamay. Joldaslar, ólini tiri sıylamay, el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Olardıń ornı bir bólek, aradan ketip qala ǵoydı-aw erterek. Kelinshek, seniń toyıńa jetken de bar, jetpegen. Usı toydı árman etip, aramızdan erte ketken bar. Mámbetniyaz jezdemniń, Mámbetniyaz jezdemniń, Keńesbayday jezdemniń, Qurbanbay Erkin qaynaǵańnıń, Qurbanbay Erkin qaynaǵańnıń, Ǵayratdin qaynaǵańnıń, Ǵayratdin ata qaynaǵańnıń, Árepbay ata qaynaǵańnıń ruwxına bir jup sálem. Assalawma áleykum. Sálematsiz. Hámmege de belgili, hámmege de belgili, ólige húrmet keregi. Marhum, marhum Nasiba ájapańdı, Azat jiyen balanı, Erlan jiyen bala, Gúlistan, Gúlshiyranı da eslep ótkim keledi. Áne, aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman, tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Olardıń ruwxın shad etip, eske alayın, xalqım, bir zaman. Nasiba apamnıń, Nasiba apańnıń, Azat Erlan jiyenniń, Gúlistan Gúlshiyranıń ruwxlarına bir jup sálem. Bul bes kúnlik dúnyada, bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Áne, Uzaqbay aǵanıń usınday qutlı toyında qudası Biybayım Esen, barlıq bay quda kórinbes. Olar da tiri bolǵanda kórer edi-aw toyıńdı. Quwanar edi olar da kórip seniń boyıńdı. Biybayım qudaǵaydıń, Esen barlıq bay qudanıń ruwxına bir jup sálem. Kelinshek, seniń toyıńa, ey, shıraǵım, kelinshek, seniń toyıńa jetpegen bar, jetken bar. Usı toydı árman etip, aramızdan erte ketken bar. Olardıń da ornı, olardıń aradan ketken erterek, olar da aradan ketip qala ǵoydı-aw erterek. Qońsı ata qaynaǵań apańnıń orınları bir bólek. Perdebay Atabaydıń, Perdebay qońsı atańnıń, Perdebay qońsı atańnıń, Atabay menen Máriyamnıń, Jumanazar Aymerekeniń, Eshmurat, Elmurat, Jollıbay qońsı atańnıń, Marat Eliwbaydıń, Altın Ayǵanimniń, Dáwletbay menen Mırzagúldiń, Niyetbay, Ziynettiń, Piyshen qońsı atanıń, Máwlen menen Polattıń, Báwen Qurbangúldiń, qońsı ata qaynaǵa abısın, apalardıń ruwxına bir jup sálem. Endi shınında da, joldaslar, aytıp atırman ǵoy, óli sıylaǵan bay bolar deydi. Sonıń ushın barlıq aramızdan ketken insanlardıń hesh qaysısın da qaldırmay tilge alıp, betasharǵa jazdırǵanı ushın Uzaqbay aǵa, sizge mıń-mıń raxmetler. Men hámme waqıtta amanlıq tileymen, salamatlıq tileymen. Toyları toyǵa ulassın. Mine, Alladan sorayman, hár dayım aytaman, awırmaǵaysızlar, sızlamaǵaysızlar, densawlıq bekkem bolsın. Hámme waqıtta usınday toylarda jaqsı kúnler kóriskeymiz. Alladan sorayman, mine, Allanıń nurı da sizler ushın jawıp turıptı, joldaslar. Kelin, baxıtlı bolıńızlar. Bárekella, Uzaqbay aǵa. Kel, aǵa, jaqında qasıma. Bárekella, toy dabılın qaqtırıp, toy dabılın qaqtırıp, joqtı bardan taptırıp, aǵayin menen tuwǵanı xızmetine taq turıp, toy berip atır gúrletip. Bul toy kelin húrmetiń, ómirden ótkenlerinde Uzaqbay atańdı tórletiń. Ómir boyı taq turıp atqara ber xızmetin. Mine, Uzaqbay qáyin atańız, Uzaqbay qáyin atańız, eldiń atınan, xalıqtıń atınan, hámmeniń atınan, mine, usı aqsaqalǵa toylarına oń bolsın aytamız, húrmet-izzet kórsetip, minekey, usı Orazalıday perzentin úylendirip, elge, xalıqqa dástúrxan jayıp, elden, xalıqtan pátiya berip atırǵan atańız, Uzaqbay atlı atańa iyilip bir jup sálem. Bárekella, Yunus penen Zamira. Yunus penen Zamira burındıq ata-ana bolıp quwanıshtı tas jarǵan, usınday kúnge úlgerip, bir barǵan jerge biziń Yunusjan bes barǵan. Qarań, jol uzatsa, Zamiranıń qolında sók sarı may, xalıqqa may-sók berejaq, er jettirip ul-qızın, búgin xalıq penen sizlerdiń toyıńızdı birge kórejaq. Murındıq atań Yunuske, murındıq atań Yunuske, Zamiraday murındıq apańa bir jup sálem. Ne o? Awa. Aytıldı ǵoy, ne o? Titratı beremen, joldaslar, qolıńızǵa. Ne o deydi? Aytpadıń ba? Maqul ma? Ar jaǵında, ar jaǵında. Mámbetniyaz. Mátniyaz jezde dedim, bar eken, joldaslar. Úzir, endi mennen ketken bolsa, úzir, joldaslar. Aytıldı, Mámbetniyaz jezde. Oy, daw salmań, joldaslar-ay. Bul titratı degen bir ay burın jazǵanbız. Bárekella, joldaslar. Assalawma áleykum. Al, quwanıshtandur kúlimlep, quwanıshtandur kúlimlep, taptı orazalı teńin dep, iyilip sálem berińiz. Toyxanada turǵan jas úlkenlerdi húrmetlep, húrmetlesek olardı, ardaqlaydı seni. Qullası, biziń orazalı inimniń jas úlkenleri, atap aytsam, Qıdırbay menen Mırzaxanǵa, Qıdırbay menen Mırzaxanǵa, apańız Qaljanǵa, úlken apań Qaljanǵa, onnan keyin Sulıwxan, ayta berseń Jumagúl, ayta berseń Jumagúl, onnan keyin Altınay, úlken atalarıńa, enelerińe, jas úlkenlerińe bir jup sálem. Bárekella, al endi, kelinjan, seni qashan keler dep, ho, diyqan awıldan, Shomanaydan, diyqan awıldan seni qashan keler dep, jolıńa ayday qaraǵan, kún ótken sayın aradan barmaǵın kún sanaǵan, ádiwli apań, jan apań, ádiwli apań, jan apań, siz dep sóyle, sen deme, aqıl berse tıńlay ber, bilemen bárin men deme, húrmet penen iyilip sálem ber, apa hám de jezdeńe, Biyjan atlı apańa, Biyjan atlı apańa, Dáwek penen Aqshagúlge, Dáwek penen, Dáwen menen Aqshagúlge, Dáwen menen Aqshagúlge, onnan keyin úlken apań Parshaǵa, onnan keyin Parshaǵa, Batır menen Marjanǵa, Hámidulla Shiyrinǵa, Hámidulla Shiyrinǵa, Tájet, Zubayda atlı jáne de úlken jezdelerime, apalarıńa bir jup sálem. Vay, vay, Shiyrin apa, janıń saw bolsın. Hámidulla aǵa. O, qalaysız, aǵa? Salamat, yaqshı ma? Raxmetli. Oy, bul meniń aǵam ǵoy bul. Al, joldaslar, toylarıńızda qaytsın. Mına tapsırıp atırǵan sawǵańız ózińizge qayta buyırsın, joldaslar. Raxmetler. Bárekella. Al, usınday úlken eldegi, apa, salamatlıq tileymen. Usınday úlken eldegi tuwısqan qaynaǵa abısınlardıń birewi, haw, Orazalınıń toyı degende, Orazalınıń toyı degende, mına aǵayinlerdiń shawkıldap ketti ǵoy júregi. Tuwısqan dese ılayıq, qulaq salıń, kelinshek. Bir qatar olar menen tanıstırıp alayın. Atların házir bilip alayıq. Toyıńdadur kelinshek sın sawlatı, toyıńdadur kelinshek sın sawlatı. Biyqısıyqılardıń bári de áwladı. Atap aytsam, mına titratqa ne boldı mına? Mırzabay menen Sulıwxanǵa, Mırzabay menen Sulıwxanǵa, Qádirek penen Gúlbahar, onnan keyin Gúlistan, Erpolat penen Gúlxanǵa, Erpolat penen Gúlxanǵa, Qalbay menen Baǵdaǵa, jáne abısın Shiyrinǵa, Shıraz benen Gúlayım, meniń joram Shırazǵa, hoy, qurdasım mınaw Gúlayım, Sharap penen Dámege, Alawadi menen Inabatqa, Alawadi Inabatqa, Tembek pe edi? Astawfirlla, Temirbay menen ótirik atı Tembek hám de Gúlaydaǵa, Nızam menen Gúmsayǵa, Káramatdin, Sapura, Timur menen Rozaǵa bir jup sálem. Oy, raxmetler, ay, astawfirlla, bala. Ay, qaynaǵası joq shıǵar endi, Ábdireyim aǵam. Raxmetler, Ábdireyim. Ay, jańa suw aytıp edim ǵoy. Bárekella, abırayǵa bel buwısqan joldaslar, Gúlzahira apam menen tuwısqan. Barlıq ashshı-dushshıǵa birge bel buwısqan. Er jigittiń boladı úsh jurtı bar, kelinshek, óziniń jurtı kúnshilli, qáyin jurtı minshilli. Eń ishinde táwiri dayı jurtı sınshıllı. El tartadı eline, húrmet penen iyilip sálem beremiz, aynalayın kelinjan. Mına qándekli aǵayinlerdiń bárine. Puqarbay menen Tazashqa, Puqarbay menen Tazashqa, Quralbay menen Rawshan, Qılıshbay menen Perdeshke, Jańabay menen Amangúl, Jaqsıbay menen Gúlsimge, Marqabay menen Zúlfiya, Qadırbay menen Roza, Dúysek penen Gúlimxan. Negizi Dúysek aǵanıń atı basta aytılıw kerek eken ǵoy, á? Dúysek penen Gúlimxan, Baxıt penen Ziyada, eń kishkentayı Nurtayǵa, barlıq úlken-úlken dayılar, mine, anamızdıń tuwısqanları, bir topar Orazalınan qándekli aǵayinler, dayılarıńa berip júr sálem. Astaǵfirullah, bala. Qaynaǵan, astaǵfirullah, Ábdireyim suw ákep tur, qaynaǵan, júzleri gúl-gúl jaynaǵan deydi. Ay, usınday qáyinniń barına shúkir, bala. Uzaq jasa. Mına, mınaw. Má, raxmetler. Bárekella. Al, dawam qılayıq, joldaslar. Qız alıp qız berisken kelip, tókpe, hay, obal boladı-aw. Qız alıp qız berisken búgin kelip toyıma, qushaq asha kórisken. Haw, Uzaqbayday minekey aǵamnıń, Gúlzebira apamnıń quda-qudaǵaylar kelip atır toyıńa, bárekella, formaları kelisken. Atap aytsam, Ayap atlı qudaǵa, Ayapbergen atlı qudaǵa, Qutlı atlı qudaǵayǵa, Qutlı atlı qudaǵayǵa, Bazargúl qudaǵayǵa iyilip berip júr sálem. Al, sen kelgeli usı úyge, shıraǵım, Shomanaydan, diyqan awıldan sen kelgeli usı úyge kóńlimge quwanǵan, quwanǵanı sonshelli. Qarań, jezdeleriń, apalarıń kelip qolıńnan óz alǵan, quwanıshları quwanıshqa ulasa bergey bárhama. Aytayın atap atların, sálem ber jezde apalarıńa. Toydı jaqsı niyet penen jalǵastırıp atırǵan Jalǵasbayday jezdeńe, Jalǵasbayday jezdeńe, qasındaǵı Qurbangúlge, Baxıt penen Ziyadaǵa, Kenelbay menen Shánegúlge, Islam menen Shaydaǵa, Azamat penen Gáwharǵa, Qállibek penen Gúlnazǵa, Qállibek penen Gúlnazǵa, Úrgenish penen Gózzalǵa, Eliwbay menen Sırǵaǵa, Qanat penen Xanzadaǵa, Muhabbat, Aygúl, Svetaǵa, Salamat penen Zuhra, Amosh penen Nurjamalǵa, Ulbiyke menen Júginis, Jubay menen Gúlmiyraǵa, Bayram menen Raygúl, Dániyar, Ulbuǵan, Paraxat, Orazgúl, Marat penen Dilfuza, Rashid penen Nargizge, Rashid penen Nargizge, barlıq jezdelerińe, apalarıńa berip júr sálem. Ansambl tuwısh bershi. Oy, oy, bala. Ay, Qudayǵa shúkir, bala. Jezdelerimniń barına shúkir, apalardıń barına shúkir, joldaslar. Al, kelinshek jáne tanısıń. Kelinshek jáne tanısıń, anaw turǵan qaynaǵamdı abısın, aqıl aytar súyew bop, emes ol da alısın. Kórip turmız Orazalıń toyında abısınlardıń, qaynaǵalardıń shabısın. Bayram menen Nursulıwǵa, Bayram menen Nursulıwǵa, Záken menen Biypkaǵa, Timur menen Roza, Minajatdin, Aysara, Muhammed penen Zúlpinaz, Muhammed penen Zúlpinaz, Baxtiyar menen Shamsiyaǵa, Dástan menen Rano, onnan keyin Paraxat, Islam menen Gúlchehra, Nursultan menen Zuhra, Aybek penen Manzura, Seyit penen Sábit, Sábit, Ómirzaq, Shaxnozaǵa, Dáwletbay, Ernazarǵa, Áwesbek, Ziynat, Nilupar atlı qaynaǵalarıńa, abısınlarıńa berip júr sálem. Oy, astaǵfirullah, sonsha qaynaǵadan bir óziń be? Bárekella, al endi Uzaqbay aǵanıń dayısı. Ay, Uzaqbay aǵa, mına toyda turǵan dayıń degen qaysısı, há? Qaysısı? Háy, sonday bular álpayım. Bilmegende sorap bil, sıylap bulardı hár dayım. Óz aldına payına bir húrmet penen kelinjan iyilemiz. Atań Uzaqbaydıń toyda turǵan dayına deydi. Atap aytsam Keńesbayǵa, atap aytsam Keńesbayǵa, qasındaǵı Maqsetke, Jalǵas, Joldas, Nargizge, Jupar menen Dámege berip júr sálem. Bárekella, toy qızıǵı keń bolar, ey shıraǵım, toy qızıǵı keń bolar, hámmege de teń bolar, hámmege de teń bolar. Toy qızıǵı keń bolar, hámmege de teń bolar. Jáne de dayı-jezdelerińdi, apalarıńdı sıylasań, bárinen de sol bolar. Betasharda kelinshek atı shıqqan más bolar, kewilleri juwanıp, dayı-jezdeń, dayı-apalarıń tur eken ǵoy Orazalınıń toyında. Hámmesi de quwanıp, Jumaǵaliy menen Áliymaǵa, Jumaǵaliy menen Áliymaǵa, Qalbay menen Sáliymaǵa, Baxtiyar menen Nábiyraǵa, Mırzabay menen Sháriypaǵa, Murat penen Toydıq, Erpolat penen Raziya, Payzulla menen Patiyma, Raxat penen Dámetken, Timur menen Úlmeken, Dawıt penen Zamira, Nurdáwlet, Asadbek, Gúlnara, Malikaǵa bir jup sálem. Astaǵfirullah, mına bala bar ekenseń ǵoy, bala shıraǵım, ya. Assalawma áleykum. Ay, ay, dayılarıń keldi me? E? Al endi, joldaslar, betashar degen bar saltımızda. Eki ayaqta bóle tatıw degen bar biziń xalqımızda. Al endi sol aytqanday, Uzaqbay aǵa, mına Orazalı balańızdan bóleler de qalıp qoymasın, sálemler. Aldı menen artımızda Dámir menen Zoyaǵa, Dámir menen Zoyaǵa, Aytan menen Gúlshiyra ma edi? Ayaq, Gúlmiyraǵa, Mansur menen Gúliyge, Zakir, Nurımbay menen Perizat, Dáribay, Nurik, Nargiza, Rabiyǵa, Muxash penen Rabiyǵa, Arzıw menen Anifa, Ǵayrat, Bayram, Ilhamǵa, Zayır, Dawıtbay, Dáwletbay, Dáribayǵa bir jup sálem. Astaǵfirullah, apamızdan tuwılǵan jiyenleriń bar eken, Ábdireyim. Apamızdan tuwılǵan jiyenleriń bar eken. Biziń, minekey, usı Uzaqbay aǵaǵa júdá jaqındı. Oylanbay ara sóz aytpay quyıp qoyǵan aqıldı. Orın alıp toyıńızdan bir, orın alıp bir shetten, orın alıp toyıńızdan bir shetten ókpelemey-aq otırǵan dayınıń úyine kelin keldi dep, astaǵfirullah, Ábdireyimge deyin bári de quwanısıp atırǵan. Atap aytsam, Ómirbay menen Gúlshiyraǵa, Ómirbay menen Gúlshiyraǵa, Gúlmiyraǵa, Ómirbay menen Gúlmiyraǵa, Óserbay menen Ritaǵa, Ádilbay menen Zoyaǵa, jáne jiyen bala Nurlanǵa, Sáwle, Gúliya, Dilbar, Gúlnarǵa, Batu menen Gúlparshın, atap aytsam, Quwatqa, Kóshkin menen Kámiyla, Allayar menen Shaxnoza, Joldas penen Manzura, Bayram menen Azamat, Juman menen Indira, Shamurat penen Gúlshiyge, usı Beqsıyıqta qay jerde toy bolsa, meni aldırıp turǵan Ábdireyim menen Tolǵanay, Ábdireyim menen Tolǵanay, Abdulla menen Miyrasqa, Timur menen Muxanǵa, Shaxnoza menen Qalıshqa, Azatbekke, Nur Jayna ma edi? Al, Nur Aynaǵa, Nur Aynaǵa, jiyen, jáne de jiyeniń Shaxrux penen Shaxluǵa, Jasur, Jánibek, Jasminaǵa, Mádina, Milana, Musaǵa. Olardı aytpasam, tamdı aylandırıp quwsa, barlıq jiyenlerge bir jup sálem. Oy, bul mına tanıp, mına aytqan adamdı tanıysań ba ózi? E? Aǵayinler me? E? Ya? Aw, tanıp tursań ba bárin, áytewir? E? Aw, ana jańaǵı Ábdireyim anaw. Aw, al, joldaslar, Uzaqbay, minekey, atanıń jora-joldası. Uzaqbay atanıń jora-joldası, oylasar hám de sırlası. Hey, Orazalı, shıraǵım, seniń toyıń degende, minekey, atamızdıń barlıq jora-joldasları kórindi ǵoy, azan menen sol jerde bası. Búgin Uzaqbay aǵa menen quwanǵan, quwanǵanı sonshelli, tap ishetuǵını da, ishpeytuǵını da jaqsı tilek aytıp, atań menen 100 grammdı teń alǵan. Ishetuǵın ba ediń, aǵa? E, kóremiz, yaqshı. Atań menen 100 grammdı teń alǵan bir qatar, minekey, usı jerde turǵan atańızdıń qádirdanları, jora-joldasları, Embergen menen Rozaǵa, Embergen menen Rozaǵa, Gúlbahar menen Baǵdaǵa, Náziyke menen Jámiyla, Turǵanbay menen Miywaǵa, Polat penen Úmitke, Aymurat penen Aybiykege, Jiyemurat penen Baxıtqa, jáne de jorası Sháripbay, Shádibay, Polatqa, qasındaǵı Orazgúl, Sátniyaz menen Sátniyazǵa, Xojabayǵa, Nazbergen, Esen, Tazagúl atlı, mine, bir topar Uzaqbay aǵanıń barlıq jora-joldas, qurbı-qurdas, qádirdanlarına bir jup sálem. Oy, oy, jáne bar ma mınasında? Astaǵfirullah, bala. Bárekella. Al, Aqjigit dep basqa da ne deseń de maylıńız. Kóz tiymesin, kelinshek kóp eken ǵoy qáynińiz. Birazları xızmette, qáyinlerdi máńgi húrmetli. Ramazanǵa, Miyribekke, Ramazan Miyribekke, Dámir, Ońǵar, Saparbayǵa, Ramazan Surashqa, Allayar, Shaxru, Jasurǵa, Jánibek, Musa, Dilmuratqa bir jup sálem. Al, anaw turǵan biykeshiń, anaw turǵan biykeshiń saltanat bolar ózińe. Eń qádirli miyman ol, ısıq. Aw, sen bala qashan úyleneseń, ay? Srogıń ótip atqan joq pa sen? Ha? Wáde berse, wáde berse. Qashanǵa bergen? Qashanǵa? Siz ayttıńız da toyda júrgende. Xalıqtıń kózinshe ayt, men wáde bereyin dedim. Wádeń kóremiz. Ha, qashanǵa? Usı jıldan qalmaymız ǵoy, ya? Wáde me? Boldı, kelistik ǵoy, joldaslar. Ha, boldı, kelistik, aǵayinler, boldı. Boldı, belgiley beremiz. Boldı. Al, ana turǵan biykeshiń saltanat bolar ózińe. Eń qádirli miyman ol, ısıq bolsın kózińe. Ol da qonaq ózińdey, inana ber sózime. Hop, biykeshińdiń toyıńda, Quda qálese, bári de jaqsı niyet penen túsejaq. Házir oyınǵa, atap aytsam, Máliykaǵa, Sayora Azadaǵa, Dilnaz, Nilupar, Zaytunaǵa, qala berdi, Biybimáryamǵa, Gúliyge, Shaxloǵa, Mádinaǵa, Jasminaǵa, Gúldana Aynuraǵa, Juldız Aydanaǵa, Tursınay Aygúl, Zamiraǵa berip júrmiz sálem. A, qanday jaqsı awıl kóshemiz. Joldaslar, qanday jaqsı awıl kóshemiz. Qarań, mına awılda tatıwlıq penen ósemiz. Toy, mereke, jıyındı qıyıstırıp, qıyındı oylasıp birge sheshemiz. Awıl ata, qaynaǵań mal semiz, mal soyıp gósh qılǵan, qullası tandırǵa nan jawıp turıp, usı toyǵa qol kómegin berip atırǵan eń jaqsı, jaqın insanlar, qońsı-qobalarıń, Patpaday úlken apama, Patpaday jası úlken jır qılıp júrgen apama, Tilepbay menen Patimaǵa, Jańabay menen Klaraǵa, Abat penen Nazlıǵa, Dáryabay, Dálibay, Gúlayım, Mırzaxan, Sabırgúl, Jumaxanǵa, Dármen, Gúlbaharǵa, Emjar, Gúlmiyra, Azat penen Raxiymaǵa berip júrip sálem. Ne o? Ne o dep bunı? Al, oshaq qazan basında, oshaq qazan. Astaǵfirullah, jora. Ya, stol ústinde qaldı ma? Qabarap tur. Mına úyde qonıqtamız, joldaslar, 5-6 kún boldı dep atırıptı. Al, oshaq qazan basında bawırsaq, shelpek pisirdi. Shelpek uzatıp jaqınǵa qádelerdi túsirdi. Hámmesi de tap búgin kewilli bolıp kúlisken, búgingi seniń toyıńda nan bawırsaq pisirip, qonaqlardı kútisken Klara menen Nazlıǵa, Jumaxan, Sabırgúlge, Gúlbahar, Mırzaxan, Raxiymaǵa, Gúliya, Gúlshiyra, Gúlsaraǵa, Gúlnaraǵa, Qalısh, Biybisaraǵa, Jámiyla, Merka, Ray, Gúlistan, Júzimgúl, Baǵda, Rayaǵa berip júrip sálem. Al, iyile beriń, kelinshek, iyile beriń, kelinshek, belińizdi taldırmay, jáne de qońsı qáyinlerge, qońsı qaynaǵalarıńa, xızmetti dúgin jaslarǵa da sálem ber, qatardan olardı qaldırmay. Atap aytsam, Baxtiyarǵa, Asanǵa, Ilhamǵa, Paraxat, Raxash, Sakon, Alisher, Baton, Dilshatqa berip júrip sálem. Uzaqbay-aq qalıp qoyǵan aǵayin, Gózzal, qayıp qoyǵan aǵayinler joq ǵoy, ya? Al, jıyılıp kelip toyıńa, jıyılıp kelip toyıńa, qaramay bar-joǵına, bir húrmetten iyilip sálem beremiz. Aynanayın ómirlik joldasıń, Orazalınıń klasslas jora-joldas, qurbı-qurdaslarına, Qarjaw menen Razaqqa, Usnat, Biybisaraǵa, Ulıqbek, Islam, Shaxrux, Álibek, Islam, Nawrızǵa berip júrip sálem. Áne, Quda qálese, mına balalar házir goldtı úytedi kesh bolǵanda. Raxmetler. Joldaslar, mınanday qılayıq. Áne jerde bir tetrad bar, ákep bershi astında. Raxmet. Boldı ma? Mınaw endi, men endi bárin arxivke saqlap qoyıppan, joldaslar. Káramatdin aǵa menen Sapuranıń toyında ashılǵan bet ashar edi mına tetradtı. Mına qasına Uzaqbay aǵa bunı qosıp qoyıp atırman. Mınanı joytıp almashı. Mine, kelip jalınıp júrmeyin, endigi toylarda bet jazdırıp, usıǵan qarap ayta bereyik. Mına hámme túwel turǵanımız, mınanı alıp qoyshı. Ay, mına iship ketedi házir, mınaǵını siz alıp qoya qoyıńız. Awa, alıp qoy, yaqshı ma? Keyingi toylarda bıyıqsı kerek bolıp qaladı. Awa, Ábdireyimge raxmet, mına arxivke saqlap qoyǵan eken. Al, boldı ma, joldaslar? Al, Ámiwde tolqıp aǵayın, bársheniń kewlin tabayın. Toy ókpesiz bolmaydı, umıt qalǵan aǵayin. Qıynalǵanda qıynalǵan, quwanǵanda quwanǵan, áne búgingi toyǵa jıynalǵan hámme jurtqa júz sálem ber, kelinshek. Hey, áne kelin, betiń ashıldı. Usı úyge, mine, Shámshet aǵanıń úlken bir esigine duzıń shıǵadı, duz-nesiybeń shashıldı. Betińdegi aq jawlıqtı tartayın. Orazalı menen qosıldıńız. Hey, baxtımızǵa aman bol, 100-ge shıǵıp qartayıń. Mınanı uslap tur. Sóyleytin sóziń bolsa aytıp tur. Yaq, qáde bermeymiz. Ay, Gózzal. Shiyrin apa, sen постоянно sheship júrme, shesh. Gózzal, házir ózi beremen, áneke júr. Ne bolǵan? Madi. Awa. Mına aqsha ushındaǵı bárin óziń al. Endi mınanday qılayıq. Shiyrin apa. Yaqshı. Ana aqshanı al, materialdı al. Gózzal shıraǵım, sizge salamatlıq tileymen. Mine, usı úydiń ıdıraldı perzenti ekensiz. Men baǵana ayttım, Gúlzabiyra anamızdıń ornına sizdi ana qılıp qabıl aldıq. Quda qálese, usı balalardıń arın arlap, jırın jırlaytuǵın, qanday da kómegińdi beretuǵın, álbette, siz. Minekey, Orazalınıń ózi de ana diydarın kórmegeni menen, kishkenesinde anamız qaytıs bolıp qalǵan eken. Orazalı kishkentay eken, á? Mine, sizdi haqıyqıy anam, haqıyqıy ájapam dep sizdi qabıl aldı. Quda qálese, mine, aq jawlıq sizge násip qılıp atırıptı. Quda qálese, usı shańaraqqa kelsek, Uzaqbay aǵa aqlıqlı bolıp atırıptı. Biziń mine Gózzal qarındasımız aqlıqlı bolıp atır dep, yaqshı kúnlerge keliwdi men Alladan sorayman. Ey, Qudayım, pana bergeyseń, adamǵa aqıl sana bergeyseń. Aynanayın, kelinjan, mine, atań Uzaqbay atamdı, mine, usı el-xalıqtı, minekey, ájapańız ana ornına ana bolıp juwırıp júrgen, mine, Gózzaldı quwantıp, hár jılı bir yaqshıdan bala bergeyseń, shıraǵım. Mine, alıńız sizge. Bir súyip qoyıńız, a? Ózińizdiń atınan, anańızdıń atınan bir súyip qoyıńız. Bir shapalaq urıp, xoshamet urıp qoyıń, joldaslar, a? Ay, yasha. Qarındasım, saw bol. Qarındasım, saw bol. Joldaslar, endi, mine, bul kisini ortaǵa shaqırdıq. Suw saǵası bolmaydı, el aǵası bolmaydı deydi. Mine, eldiń jası úlkenleri. Bul kisi de, minekey, awır-awır tarawlarda xızmet qılıp, xalqımızǵa xızmet qılǵan insan. Bul kisiniń qádirdanı bolsańız kerek, á? Jorası, balalıǵıńız birge ótken, mine, shoqlıǵıńız birge ótken, birge mekteplerde qatnaǵansız, mine, usı dáryalarda birge shomılǵansız. Búgin, minekey, Quda qálese, usınday bir qádirdanıńızdıń toylarında kórisip turǵanımızǵa quwanıshlıman. Bir sizge náwbette bereyin, aqsaqal. Assalawma áleykum, áziz Uzaq joramızdıń úyine kelgen qonaqlar. Qudayımız, kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Qudayımız, usı Uzaq joramızdıń balası úylenip atır. Sol Qudayımız, hámme waqıtta jaqsı niyet toy bolsın. Hámiyshe Qudayımız, toylarda kórise bergeymiz. Balalarımız baxıtlı bolsın. Ubırlı-shubırlı bolsın. Aldımızda oynap kúlip júre bergeymiz. El-xalqımız aman bolsın. Qudayımız, hámme dúnyada ashıq júzde, jarıq júzde toylarda qatnasa bergeymiz, Qudayım. Aqsaqal, aman bolıńız, salamatlıq tileymiz. Mine, shapalaq múbárek bolsın. Balalıq ótti dep atırsız ǵoy, á? Sol dáryanıń boyına barıp 100 gramm tilek aytsaq bola ma ekewimiz házir, á? Balalıǵıńızdı eslep, á? Raxmet, salamatlıq tileymiz. Raxmet. Al endi bul kisi hámmeniń atınan tilek bildirdi. Meniń hám tilegim, aman bolıń, saw bolıń, júre beriń, kelinshek. Bizden ruxsat, toyxananıń tórine húrmet penen bir Shámshat aǵanıń ruwxı qabıl tiye bersin dep iyilip, bir tórge tórley beriń, kelinshek. Raxmet sizge. Toylar múbárek bolsın. Jáne bolsın toylarıńız degen qosıqlarımızdan bolsın deydi. Qıdırbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan bárshe Shámshetovler shańaraǵı qutlıqlaydı bunda Uzaqbay aǵamızdı. Bárkallalarınıń baxıt toyları menen. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolǵaysı edi. Hawazlar jańlap dúnyada, qutlı bolǵay toylarıńız. Hawazlar jańlap dúnyada, qutlı bolǵay toylarıńız. Haw, áhe, haw, áhe, haw, haw, áhe. Toylar múbárek bolsın bárshege. Jáne de yoshınamalar sazlarımızdı Yunustıń bárshe janajan qońsıları, apalarımız, jeńgelerimizdiń húrmetlerine. Ázizler, jáne de usı namalar sazlarımızdı usı shańaraqtıń mine kúyew balası Úrgenishbaydıń atınan, qala berdi Úrgenishbaydıń joraları Qılıshbay, Baxtiyar, Malikanıń sorawları boyınsha jáne de bir yoshlı qosıqlarımızdı inam etemiz. Toylar múbárek bolsın. Úrgenishbay kúyew balanıń shańaraǵı atınan, joraları Qılıshbay, Baxtiyar, Malika qurdasınıń húrmetine. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Jáne de yoshlı namalar sazlarımızdı Uzaqbay aǵamızdıń marhum aǵası, mine, Arslanbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan ul-qızları qutlıqlaydı búgingi Uzaqbay aǵamızdı shańaraqtaǵı ullarınıń baxıt toyları menen, ázizler. Jáne de yoshlı qosıqlarımız, sazlarımız Arslanbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan, mine, Nókis rayonınan kelgen bir qatar, mine, Uzaqbay aǵamızdıń tuwǵan-tuwısqanları, inileri, qarındasları qutlıqlaydı Arslanbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Orazalınıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan Qarjawsın attıń húrmetine. Qaychaman Ambari, Qaysim aka Sarvari, Feruza ya, qaysi kam gavhari. Nizamatdin aǵa yosh. Sańa banda bolıp tur bizni olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Qarambek sıylıqlar yoshımız. Uzaqbay aǵamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları, inileri, qarındaslarınıń atınan, Arslanbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan boladı. Nókis rayonınan kelgen tuwǵan-tuwısqanlar. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymelek. Aslıńdı bayan áyle, etme jolımda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pari. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Arslanbay aǵamızdıń bárshe ul-qızları qutlıqlaydı búgingi. Nizamatdin, Gúmisaydıń shańaraǵı atınan bárshe ul-qızları Arslanbay aǵamızdıń. Ishqıda áylediń-ey, tashna qılıp qanım. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Jáne de saz-sáwbetlerimizdi Qıdırbay aǵamızdıń, mine, marhum inisi Xayraddin aǵamızdıń shańaraǵı atınan boladı. Ul-qızları, ómirlik zayıbı Xayrat aǵamızdıń, Shiyrin apamız qutlıqlaydı búgingi Uzaqbay aǵamızdı shańaraqta ullarınıń baxıtlı toyları menen, áziz inimizdiń shańaraǵı atınan, Shiyrin apamızdıń húrmetine, Xayrat aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Qara romal basıńda, gánjimler qasıńda. Qara romal basıńda, gánjimler qasıńda. Ózi neshe jasıńda, qız neshe jasıńda. Qayǵı-báláń basıńda, qayǵı-báláń basıńda. Ahey, Shámshetovler shańaraǵı atınan. Marhum aǵamız bilen Xayrat aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Shiyrin apamızdıń húrmetine ul-qızları qutlıqlaydı búgingi toylar menen, ázizler. Digirmanı basıńnan, suw keledi basıńnan, digirmanı basıńnan. Ájegine aylansın, Mahmut aǵań aylansın, 100 yaşıńnan, ey, 102 yaşıńnan. Xayraddin aǵamızdıń, Shiyrin apamızdıń shańaraǵı atınan, ulları, áziz inimizdiń húrmetine. Ala kóz, oy, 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 qara kóz, oy, oy, ala kóz keldi, hay, qara kóz keldi. Hey, hojamız. Hey, hoba. Salamat bolıń. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Hamidulla aǵamız benen Shiyrin apamız. Aq jińishke awmaysıń-aw, anam-a. Sen bolmasań, toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan, Allam uzaq ómir bersin aǵama, aǵama, aǵama. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, onı taǵı ákel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Hamidulla aǵamızdıń, Shiyrin apamızdıń atınan. Apa-jezdeler. Aq jeńgeshe 18 mıń ǵalamda, seni súygen baxıtlı ǵoy aǵam da. Hesh ármanım bolmas edi ózińdey, ayday sulıw jan jolıqsa maǵan da, maǵan da, maǵan da. Toyımızdı dawam ettiremiz. Usı shańaraqtıń kúyew balası Úrgenishbaydıń jora-joldasları, qurbı-qurdasları, jorası Qalbay aǵamızdıń, Baǵda apamızdıń húrmetlerine «Attuwa» degen qosıq bolsın deydi. Qalbay, Baǵdanıń atınan. Úrgenishtiń jora-joldas, qurbı-qurdasları. Qalbay, Baǵdanıń atınan. Shaqır, mikrofonǵa kel. Mikrofonǵa kel, aǵa. Jaslar, turıp tur, Oraza aǵa, turıp tur. Pátiyańdı alıp ket. Yashın atamız bile jaslarımızǵa aq tilek, pátiya duwasın etedi. Jaslarımız menen gózzal paytaxtımız Nókis qalasın boylap jaslar seyiline jol almaqta. Sol jolları bolsın dep bir pátiya etemiz. Jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Uzaqbay aǵamızdıń inisi Erpolat aǵamızdıń, Gúlxan apamızdıń atınan. Qalaberdi, kúyew balası Baxıt aǵamızdıń, Ziyada apamızdıń húrmetine. Qara, Baxıt aǵa. Qosamız. Erpolat aǵamızdıń, Gúlxan apamızdıń atınan. Kúyew balaları Baxıt aǵamız benen Ziyada apamızdıń húrmetine. Kóńilińdi bayqayın. Hey, súyreme, súyreme. Tez keliń, tez. Alaman ǵoy. Túrińiz buzbań, á. Túrińiz buzbay bereriń. Ármanım da bar, talǵamım da bar, seniń tátli tilińnen bal tamadı, bal. Kúlip oyna da, meyli jay ǵana, menen basqa hesh kimdi múlde oylama. Ármanım da bar, talǵamım da bar, seniń tátli tilińnen bal tamadı, bal. Kúlip oyna da, meyli jay ǵana, menen basqa hesh kimdi múlde oylama. Súyemen seni dara-dara, óziń de bileseń, lala. Sen ushın tartaman gitara, qıynama, Dinara, Dinara. Súyemen seni dara-dara, óziń de bileseń, lala. Sen ushın tartaman gitara, qıynama, Dinara, Dinara. Jáne de yosh namalar sazlarımız usı shańaraqtıń qudasha qızları, yaǵnıy aytqanda, Ulboǵannıń qáyin apalarınıń atınan boladı endi qosıǵımız. Qudasha qızlarımızdıń húrmetine jáne de bir yoshlı qosıqlarımızdan inam etemiz. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, atı atalǵan miymanlar, Ulboǵannıń ájapalarınıń atınan marhamat. Toylar múbárek bolsın. Kórdim de birden qadaldım, urladı kesse janarım. Sındıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baraman. Tolqın-tolqın shashları egilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssı ottay qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar egilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssı ottay qaraǵanı joqtay janarıńa. Ulboǵannıń qáyin apalarınıń atınan. Orazalınıń qońsısı ájapası Maksimanıń atınan. 90-da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Sheklerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, egilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssı ottay qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar, egilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssı-ıssı ottay qaraǵanı joqtay janarıńa. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Orazalınıń bir qatar bóleleri Damir Zoyanıń atınan, Mansur Guli, Zakir bólesiniń húrmetlerine toyxanamızda jáne de bir yoshlı qosıqlarımız, sazlarımızdan aytamız. Bir qatar bóleleri qutlıqlaydı. Damir Zoya, Mansur Guli, Zakirdiń atınan. bolsa-aw, máńgi edi-aw biz biylegen ánler-aw, ánler-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Senler jaylı estelik bol ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Orazalı'nıń gúlileri, Dámel Zoyanıń atınan, Mansur Gúliydiń atınan Zakir Gúlisi qutlıqlaydı. Shashıńda biyguli, jiguli, 99 jiguli, astında jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún, terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Senler jaylı estelik bol ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Orazalı'nıń gúlileri, Dámir, Gúlmira, Mansur, Zakirdiń atınan Zoya Gúliydiń húrmetine. Oba! Qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Senler jaylı estelik bol ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Orazalınıń qońsı ájapası Maksimanıń sorawları boyınsha jáne de bir yosh qosıqlarımızdı sarap etemiz. Bárshe toy miymanları, tuwǵan-tuwısqanlar, ájapası Maksimanıń atınan. Eski әннің ырғағымен. Ersekler yashamız, marhamat, Maksima ájapası. Hey! Bóleler toparı. Ersekler yosh. Gitaraсын қолға алып, әрбір жерде әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Ájapası Maksima yoshamız, marhamat. Hey, Ersekler. Келмейді. Ájapalar toparı, salamat bolsınlar. Гитарамен ән шырқап, түнді таңға жалғады. Сұлуларға жалындап, серенада арнадық. Әрбір жерде әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Dawam etemiz, marhamat, jáne de ájayıp sazlarımızdı. Búgingi toyımız miymanı Imanberdiniń shańıraǵı atına ájayıp sazlarımız, marhamat. Toyımız qádirli qonaǵı, qádirli miymanı. Imamberdiniń atına ájayıp sazlarımız. Marhamat, yoshamız, ázizler. Ájapalar toparı, bóleler toparı. Marhamat. Qalaberdi, Araxattıń húrmetine sorawlar boyınsha jáne de sazlarımız. Marhamat. Dayılar toparı, dayı qızı Dámetken hám de Araxat yoshamız. Yoshamız, dayılar toparı. Ersekler yosh. Dámetken hám de Araxat yoshamız, marhamat. Maksima yosh ájapası, salamat bolsın. Dayı qızı Dámetken hám de Araxat, salamat bolsın, yoshamız. Ájapası Maksima yoshamız, marhamat. Hey! Barmadı qastıń jana, barmadı qastıń jana. Ishqına tústim, óldim, kúydim yana. Kózleri ottay yanar, kózleri ottay yanar. Shırayda bir san alma, ánjir, anar. Yoq meni qastım jana, yoq meni qastım jana. Ǵururım, sevgim áshkar qılma sana. Kózim ottay yanar, kózim ottay yanar. Ah, men yaqshı kórgen miyvam anar. Hey! Jaylan, kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dayı qızı Dámetken, Araxat yoshamız, ájapası Maksima yosh. Janıma aylan. Jaylan, kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillerim meni, dillerim meni vayran. Janıma aylan. Qáne, Bekseqlar yoshamız, marhamat. Hey, hey, hey. Yúzime yamǵır tamar, yúzime yamǵır tamar. Yolıńda kózim, sabrım, sabrım yanar. Óldim, kúydim, ana, óldim, kúydim, ana. Dárdime dárman, gel, gel, bana, bana. Yúzińe yamǵır tamar, yúzińe yamǵır tamar. Yolıńda kózim, sabrıń, sabrıń yanar. Óldiń, kúydiń, ana, óldiń, kúydiń, ana. Dárdińe dárman bolayın sana, sana. Jaylan. Hey! Kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillerim meni, dillerim meni vayran. Janıma aylan. Hey! Jaylan. Kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillerim meni, dillerim meni vayran. Janıma aylan. Marhamat, jáne de ájayıp sazlarımızdı qaynaǵası Damir hám de Aygúldiń sorawları boyınsha Qızıl ráwshan atlı qosıqlarımız benen dawam etemiz. Marhamat. Qaynaǵası Damir. Aygúl yoshamız, marhamat. Qaynaǵa, qaynaǵa shabar paydaǵa dep atırmız, salamat bolsınlar. Damir hám de Aygúl yoshamız, búgingi toyımız qádirli miymanları, qaynaǵaları, abısınları, marhamat. Aygúl yoshamız. Jatıwına súygen ol gúldir qıyalanı. Al meniń súygen arıwım qızıl ráwshan. Gúlim, ásem ráwshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań. Ózińe araylım baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan. Qarlarday bolam kóz jasıp júzim qalsam. Náp-názik burılǵan ózińseń gúl árman. Damir hám de Aygúl yoshamız, marhamat, búgingi toyımızdıń qádirli qonaqları. Damir, Aygúl yoshamız, marhamat. Biz edik áwelge ласковый май. Basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qız Asırawshım, qulpırǵan senseń be? Senseń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qarlarday bolar kóz jasım, júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Salamat bolsınlar, ázizler, marhamat. Jáne de dayı qızı. Dumanlatıp ayqaylap biyleyikshi, ey, toy toylap. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap biyleyikshi, ey, toy toylap. Dayı qızı Dámetken hám de Raxat qutlıqlaydı, marhamat. Raxatjannıń shańaraǵı atınan Dámetkenniń húrmetine. Quda-qudaǵaylarımız, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız, ázizler. Qızılordaǵa bara bergim keledi, aytpasa da belgili ǵoy sebebi. Sol arıwdı kórip qalsam eger men, Almatıǵa alıp qashqım keledi. Ay, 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 ay. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Ey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumanlatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Raxat hám de Dámetken, marhamat, dayı qızları. Raxatjan, yosh! Salamat bolsa, marhamat, jáne de ájayıp sazlarımızdı Oral zalınıń ájapaları Gózzal, Gúlmira Ulboǵannıń atına, marhamat. Jáne de ájayıp sazlarımız. Ájapalar toparı bir qatar. Oral zalınıń ájapaları Gózzal, Gúlmira Ulbosın, marhamat, yoshamız. Qosıq.uz Telegram kanalı inam etedi. Qara qız, toqtap al, sózimdi jaqtap al, súyemen. Oral zalınıń ájapaları Gózzal, Gúlmira Ulboǵan qutlıqlaydı, marhamat. Ay, boldı. Ájapalar toparı, yosh. Qalalıq sımbattım, aynaldım qımbattım, súyemen ózińdi, júrekte ot jaqtıń, janım. Aygúl, yoshamız, marhamat. Ádemi shapshap júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtyak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ájapalar toparı, yoshamız. Appaq kóylek, appaq. Ádemi shapshap júredi. Toyımızdıń qádirli qonaqları, quda-qudaǵaylarımız toy taǵamların jep bolǵan bolsa, bir zaman oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ájapaları Gózzal, Gúlmira Ulboǵan, marhamat. Ájapalar toparı, yosh. Hey! Boyı uzın 1,80, nazlanıp kelerken, qıpshaq bel, náp-názik, aynaldım gúl kórkem, janım. Ay, janım. Erekshe kúlgeniń, sendey qız kórmedim. Nelikten, aytshı sen, sózime senbediń, janım? Appaq kóylek, appaq, ádemi shapshap júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtyak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek, appaq, ádemi shapshap júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtyak. Marhamat, jáne de ájapalar toparı, ájayıp sazlarımızdı jaslar bolıp oyın-zawıqlarımız benen dawam etemiz. Orazalınıń ájapalar toparı, marhamat. Jaslar bolıp oyın-zawıqlarımız ájapaları. Orazalınıń ájapalar toparı, marhamat. Hey! Hey! Ájapalar, yoshlarımız, marhamat. Orazalınıń ájapaları, yoshlarımız, marhamat. Hey! Paraxatjan yosh, marhamat. Hey! Quda-qudaǵaylarımız toy taǵamların jep bolǵan bolsa, bir zaman oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toydıń sáni saz-sáwbet, oyın-zawıq deydi. Marhamat, jáne de biziń Petosh aǵamızdıń shańaraq atına, qala berdi, Orazalınıń inisi Ádilbay aǵamız hám de Zoya apamız, marhamat. Inisi. Orazalınıń inisi Ádilbay, Zoya yoshamız, marhamat. Inileri salamat bolsın. Orazalınıń inisi Ádilbay, Zoya yoshamız. Petosh aǵamız, marhamat. Hey! The real brother Louie. Petosh aǵamız, Orazalınıń inisi Ádilbay, Zoya, marhamat, yoshamız. Ho! Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you never lose. Never hesitate, she'll be there for you. This is boys off. Petosh aǵamız, Orazannıń inisi Ádilbay, Zoya, marhamat. Everybody in the house. Orazannıń bólesi Aytbay, Gúlmiyra, marhamat. Toyımızdıń qádirli miymanları, quda-qudaǵaylarımız, marhamat. Bárshe-bársheńizdi oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Salamat bolsınlar, marhamat. Jáne de búgingi toyımızdıń qádirli qonaqları, Shomanayshı quda-qudaǵaylar toparı, salamat bolsınlar. Xosh kelipsizler. Toylar bársheńizge jáne bir márte qutlı bolsın. Shomanayshı quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine, qala berdi, minekey, Orazalınıń ájaǵası Tolik hám de jeńgesi Manzuranıń atına ájayıp sazları. sazlar, marhamat. Jáne de ájayıp sazlarımızdı Shomanayshı quda-qudaǵaylarımız, marhamat. Yoshamız, qádirli qonaqları. Shomanayshı quda-qudaǵaylar, yoshamız, marhamat. Ahey, qáne, yosh qayda? Shomanayshı quda-qudaǵaylar. Toylar qutlı bolsın, jaslar baxıtlı bolsınlar. Ahey, quda-qudaǵaylar, yosh! Qaychaman Ambari, qaysi makon Sarvari, Feruza yoqutmisan, qaysi kon Gavhari? Sańa banda bolıp tur húsn áleminde bári. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymek. Aslımnı bayan áyle, etme yolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen de. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Xosh áylediń, ey, tashna qılıp qanıma. Ya tústim kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya múriwet salıp, ǵam áyle ahwalıma. Otlar tawısmaydı, qádem basıp yanıma. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Hey, ho! Salamat bolsın, marhamat. Jáne de qońsı aǵamız Jańabay aǵamızdıń shańaraǵı atına. Biziń Jańabay aǵamızdıń súyikli perzentleri Baxtiyar aǵamız ulları salamat bolsınlar. Marhamat, qońsıń bolsa uyatlı, aǵayiniń zıyatlı deydi. Biziń qońsısı Jańabay aǵamızdıń shańaraǵı atına. Jańabay aǵamızdıń ulları Baxtiyar aǵamız elimizdiń azamatı salamat bolsın. Hey, yoshamız! Shıqqan ótkir kósheden shalǵap óter, kempir kórse saqalın sıypap óter. Shalqar ótkir kósheden shalǵap óter, kempir kórse saqalın sıypap óter. Astaqpuray, appuray, Quday-ay, muhabbattıń sonshalıq bolǵanı-ay. Astaqpuray, appuray, Quday-ay, muhabbattıń sonshalıq bolǵanı-ay. Qońsı aǵamız Jańabay aǵamızdıń shańaraǵı atına biziń Baxtiyar aǵamız, súyikli perzentleri, elimizdiń azamatı Baxtiyar aǵamız, marhamat. Hey, hey, hey! Esik aldı mayda tal túkti bolsın-ay, qorańdaǵı sawınıń sútti bolsın-ay. Jurttı jıynap awılǵa toy beripseń-ay, berip jatqan toylarıń kópti bolsın-ay. Kópti quwanay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Jek japlarım-ay, bek saplarım-ay, jek jap bolıp awılǵa kep jatqanım-ay. Qumlı suwǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Júregim quwanıshım, janım meniń, quwanıp qıynasam da seni izledim. Muhabbattıń ájayıp gúl baǵında, oy, ózińnen basqa gúldi men úzbedim. Ayday sulıw, ay sulıwım, ayım meniń, Álya, maǵan erkeleshi, janım meniń. Ómirde tek bir ózińe baylanayın. atınan. Hey, Jańabay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Bir seni oylap azatın boldım, sen tuwralı án jazatın boldım. Bir seni oylap azatın boldım, sen tuwralı án jazatın boldım. Toqta, qarındas, júregińdi bas, toqta, qarındas, júregińdi bas. Bir sır aytpasam, kóńil ashılmas, bir sır aytpasam, kóńil ashılmas. Qońsı aǵamız Jańabay aǵamız, Baxtiyar aǵamız húrmetine, marhamat. Hey, hey! Qızıl órik tógilgende, qara shashıń órilgende, seniń nurlı diydarıńnan kóńil shirkin buzılǵanday. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Quda-qudaǵaylarımız, yoshamız, marhamat. Qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Hey, hey, hey! Marhamat, quda-qudaǵaylarımız, Jańabay aǵamızdıń shańaraǵı atına, Baxtiyar aǵamız, ulları salamat bolsın. Salamat bolsın. Biziń Uzaqbay aǵamızdıń jorası Elmurat aǵamız, Baǵda apamızdıń shańaraǵı atına marhamat. Jáne de ájayıp sazlarımız. Biziń Elmurat aǵamız, Baǵda anaxanımızdıń shańaraǵı atına. Uzaq aǵamızdıń jora-joldas, qurbı-qurdasları, marhamat. Hey! Elmurat aǵamız, Baǵda anaxanımızdıń shańaraǵı atına. Jora-joldas, qurbı-qurdasları. Aǵayinler, tuwısqanım, toyǵa kelińder. Hey! Arta bersin ırıslarıń, shalqıp júrińder. Aǵayinler, tuwısqanım, toyǵa kelińder. Umıtıp sál jumıs babın, oynap kúlińder. Qudaǵaylar, yoshamız. Asıǵıp toyǵa kelińder. Ásem án men aq tilekti aytıp berińder. Quwanıshqa asıǵıp toyǵa kelińder. Ásem án men aq tilekti aytıp berińder. Toy toyǵa ulassın, tek jaqsılıq ornasın. Toy toyǵa ulassın, hesh jamanlıq bolmasın. Toy toyǵa ulassın, tek jaqsılıq ornasın. Toy toyǵa ulassın, hesh jamanlıq bolmasın. Uzaq aǵamızdıń jora-joldasları, Elmurat aǵamız, Baǵda anaxanımızdıń shańaraǵı atına. Qudaǵay apalar, yosh! Hey! Ho! Úylenbegen boydaqlarıń bolsa úylensin. Ǵashıqlardıń jan júregi ásem kúylensin. Úylenbegen boydaqlarıń bolsa úylensin. Ǵashıqlardıń jan júregi ásem kúylensin. Shaqırayıq jar salıp aynalamızǵa. Aǵayinniń barlıǵı toyǵa úlgersin. Shaqırayıq jar salıp aynalamızǵa. Aǵayinniń barlıǵı toyǵa úlgersin. Toy toyǵa ulassın, tek jaqsılıq ornasın. Toy toyǵa ulassın, hesh jamanlıq bolmasın. Toy toyǵa ulassın, tek jaqsılıq ornasın. Toy toyǵa ulassın, hesh jamanlıq bolmasın. Elmurat aǵamız, Baǵda anaxanımızdıń shańaraǵı atına, jora-joldas, qurbı-qurdaslar. Marhamat, doslar, marhamat. Jáne de Orazalınıń aǵaları, jeńgeleri Tolik hám de Manzuranıń húrmetine. Búgingi toyımızdıń qádirli qonaqları, Shomanayday ullı jurttan kelgen quda-qudaǵaylarımızdıń húrmetine. Jáne de ájayıp sazlarımız benen jalǵastıramız, ázizler. Marhamat. Quda-qudaǵaylar toparı, marhamat. Ey, anaxanlarımız salamat bolsınlar. Ey! Shek-shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Quda-qudaǵaylarımız salamat bolsın. Hey! Bayaǵıday súyiw joq, kúnler joq. Sabrım toldı, qádirimdi bilipseń. Shın súyseń tek meniń kewlim toq. Sabrım toldı, qádirimdi bilipseń. Shın súyseń tek meniń kewlim toq. Shek-shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Shek-shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Quda-qudaǵaylarımız, yoshamız. Hey! Tolik, Manzura, jeńgeler, aǵaları. Jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Salamat bolsın, marhamat. Búgingi toyımızdıń qádirli qonaqları, quda-qudaǵaylarımız, bárshe mine quda-qudaǵaylarımız, Shomanayshı quda-qudaǵaylarımızdıń Manaylı qudaǵay apalarımızdıń shańaraǵı atınan Gúlziyra anaxanımızdıń húrmetine Uzaqbay aǵamızdıń quda-qudaǵayları. Qana! Shomanaydıń Diyqanabadtan kelgen qudalarımız, qudaǵaylarımızdıń atınan. Sálkelázgi bo qızmań, qızıshpań birden-birden. Sálkelázgi bo qızmań, qızıshpań birden-birden. Lázgini lázgidey oynań, lázgini lázgidey oynań. Kar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Qısta máńgi bir jadı, Láyla bir tiymez bu. Qısta máńgi bir jadı, Láyla bir tiymez bu. Lákirde kishtek emes bu, lákirde kishtek emes bu. Kar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Lázgi lázzet degeni, janǵa ráhát degeni. Lázgi lázzet degeni, janǵa ráhát degeni, janım házat degeni, janım házat degeni, oy, kar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahey, waha, waha, wahey. Aha, aha, ahey, waha, waha, wahey. Jáne de yoshlı qosıqlarımızdı Orazalınıń ájapaları Gózzal, Gúlmira Ulboǵannıń atınan boladı. Usı shańaraqtıń qızları Gózzal, Gúlmira Ulboǵannıń atınan. Ey, qana! Qudaǵay apalar, yoshırıp, yoshırıp oynayıq. Ha! Júrsem, júrsem oynalı, durmalı, durmalı oynalı, qara qulıń-ay oynalı, durmalı, durmalı oynalı-ay, qara qulıń-ay oynalı. Yáliń aqır dáwrege, júrsem, júrsem oynalı, yáliń aqır dáwrege, júrsem, júrsem oynalı, durmalı, durmalı oynalı. Salamat bolıń. Jáne de saz-sáwbetlerimiz Orazalınıń aǵa-jeńgesi Temirbek aǵamızdıń, Gúlayda apamızdıń húrmetlerine. Quda-qudaǵaylarımızdıń atınan boladı endi qosıǵımız, toylar. Qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Gúlzadanıń úlken apası Baǵdagúl apamızdıń atınan boladı endi qosıǵımız.